aimelised . Kristel Rallaks meid ettan siinpool ütlemas aloha San Diegost ja täna imeline päev , jälle uued algused . Teil juba Eestis seal imeline õhtu ja hea aeg vaadata tagasi tänasele päevale . Ja mina usun , et meis kõigis on olemas varjatud aarded , mis on ühendatud meie talentidega ja kui me need talendid aktiveerime , aktiveerime oma holistilise külluse , mis seejärel annab meile võimaluse tõeliselt hakata manifesteerima oma sisemisi muinasjutte ja sealt siis luua oma unistused iseenda tingimustel ja tuua need siia sellesse reaalsusesse . Ja kui sa tuled täna liinile , siis ütle kindlasti aloha , ma juba näen , esimesed on kohal ja ütle , kus sa täna kuulamas oled ja õnnitlen , sest täna on 11. päev sellest imelisest seiklusest siis , mis me siin oleme ette võtnud , et küllust vaadata siit nurga pealt ja sealt nurga pealt . Ja suur tänu ka kõigile neile , kes on kirjutanud siis eelnevate siis Facebook live'ide põhjal oma seiklustest , oma mõtisklustest ja ka oma taipamistest ja eile tuli üks väga armas soe kiri ka , kus siis keegi teist vaatajatest siis jagas oma imelist taipamise hetke ja kuidas see aitas tal tõesti endas selgusele jõuda ja mõnikord rohkem ei olegi vaja lihtsalt üks lause ja üks asi kuskilt siis välisest maailmast ja seepärast ongi jah , me oleme siin maailmas oleme siia sündinud , aga me ei ole siin üksi ja seetõttu need kingitused , mis meile siis antakse läbi teiste inimeste on võrratud , nii et suur aitäh kõigile teile , kes te vaatate , kes te toimetate iseendiga , kes tõeliselt võib-olla ka siis need ülesandelehed igapäevaselt läbi teete . See on suurepärane kingitus , mis te annate iseendale , oma lähedastele , oma kolleegidele ja tervele planeedile , nii et suur-suur tänu ka minu poolt . Ja tänaseks teemaks valisin tervise , et kui te mäletate , lähete tagasi siis külluse ratta videoni , tutvustava videoni , siis seal ma näitan siis ka , et see on üks väga oluline nii-öelda siis sektor ja see on vägagi ühenduses nii-öelda siis küllusega . Ja täna ma toon võib-olla mõningad siis olulised teemad välja sellega seoses , mis mina siis aastate jooksul olen avastanud ja mida ja kas siis teie saate sellega seoses ka töösse panna . Ja viimase siis 10 aasta jooksul on olnud mul ka mitmeid suuremaid terviseprobleeme , mistõttu siis olen väga sügavuti vaadanud kõikidesse aspektidesse , mis võimalik ja soovitan seda teha kõigil , mida varem , seda parem . Ja kui te kuulate seda siis ülekannet , mis iganes ajal , võib-olla ka kunagi hiljem satute selle peale , siis ma ütlen seda , et tõesti kõige suurem küllus ja varandus on teie tervis . Et kui see tervis on paigast ära , siis tegelikult on peaaegu kõik teie elus paigast ära . Seetõttu soovitan selle teemaga nagu sügavuti minna ja täna ma siis jagan mõningaid siis oma lugusid . Ja üks lugu siis , mis kohe tuleb ette , on siis üks suvine siis lugu , kus ma olin siis Kadriorus ühes välikohvikus ja juhtus siis nii , et sain sealt endale peale puugi ja ma üldse ei märganud seda , kui siis alles 6 kuud hiljem tekkis jala peale siis , mida nad kutsuvad siis pulli silmaks , et tekivad sellised punased ringid . Ja kui ma hakkasin siis internetist uurima selle kohta , saingi siis teada , et okei , et puugi kaudu siis olin saanud viiruse ja hakkasin siis uurima , mida ja kas sellega teha . Ja ma ei saanud aru , mis minuga lahti oli , sest kuskil kell 12-1 päeval olin ma täiesti nii-öelda läbi , ma ei suutnud mitte midagi enam rohkem teha ja mu pea oli nagu udu ja vati sees . Emotsionaalselt ma olin täiesti paigast ära ja hästi palju erinevaid asju veel füüsiliselt , mis avaldus ja ma ei saanud üldse pihta nagu , mis värk on . Ja siis ma võtsin ühendust Peeter Liiviga , kes
on olnud minu väga hea siis kontakt, kes tol hetkel oli ka juba pikemat aega tegelenud siis koralliklubi toodete ja teemadega. Ja tema siis pani mulle kokku sellise protokolli, kus olid siis mingis osas olid siis koralliklubi tooted ja lisaks oli siis ka likviidne C-vitamiin, vedel C-vitamiin siis, mis ka sinna juurde võtta. Ja ma olin selle protokolli peal peaaegu aasta, et sinna läks mitmeid tuhandeid eurosid. Ja ma võtsin seda väga tõsiselt, sest ma sain ka aru, et üks põhjus, miks ma selle nii-öelda siis oma elluga selle nii-öelda teemana tõmbasin, oli just see, et ma hästi sageli ikkagi lükkan asju edasi ja eriti oma loomingulise asju, näiteks oma raamatute kirjutamine, väljaandmine ja nii edasi, siis ma sageli tõmbangi mingisuguseid selliseid väga hulle haiguseid või teemasid, selleks, et siis kiirendada seda protsessi, et ma võtaksin ennast kätte ja teeks oma loomingulised projektid nagu lõpuni. Ja kui ma sellest aru sain, et ahaa, ma võtsin selle endale selle peale selle pärast, siis loomulikult see aitas ka emotsionaalselt ja muul moel siis ühendusi lahti logida. Et kui te veel ei ole lugenud või kuulnud, ma pärast panen linki ka, siis Louise Hay on selline lahe siis tegelane olnud kahjuks küll nüüd teispoolsuses juba, aga temal on siis see lähenemine olnud, et iga siis emotsioon, mis meis on ja mis on eriti veel siis kinni, on ühenduses alati sageli tekitab siis füüsilisi probleeme ka ja mina täiesti usun sellesse. Ja ma pärast panen siin küll ingliskeelne link, aga seal on siis haiguste nimekirjad ja mis seos siis võib olla nii-öelda siis erinevate teemadega. Ja hiljuti just minu väga hea klient ja koostööpartner ja ka sõbranna andis mulle siis väga huvitava tagasisideme homoepaatia kohaselt, et põhimõtteliselt kui puugiga on teemad, siis on ka teemad nii-öelda siis omandiga mingil moel sinu elus. Ja see on ka niisugune hea vaatenurk, et okei, et kus siis need teemad siis võisid ka seal nii-öelda olla. Ja kui ma siis tegelesin sellega hästi intensiivselt ja kõik vaatasin ka oma toitumised asjad, kõik asjad üle, siis põhimõtteliselt igasuguseid teooriaid on, osad ütlevad, et sa ei saagi sellest kunagi enam lahti, aga ma ikkagi sain oma tervise tagasi sellisele tasemele, et ma ikkagi toimin täiesti põhimõtteliselt 90% võibolla rohkem. Nii et see oli niisugune hea elluäratus. Ja see aeg, kui ma olin Mehikos, mul oli kaks suuremat teemat seal ja üks teema tuli veel mitu korda, nii et täiesti õudsed asjad, need on nagu siis uue aja katkud, millega siis nii-öelda proovitakse erinevaid siin asju teha, et ka jälle erinevad teooriad, et igaüks saab ise uurida, aga tõesti, kuna nüüd on isegi osad nii-öelda siis ravimid ei toimi osad asjadega enam, sest lihtsalt kõik nii-öelda maailm on nii mürgitatud, et põhimõtteliselt ka igasugused haigused enam ei toimi väga paljudele siis ka ravimitele. Ja seal samamoodi ma tegin väga sügavad siis uuringud ühe teema suhtes ja lõpuks on siis jälile, kuidas ja kas nagu välja saada ja tõesti seda ma ei soovitaks nagu halvimale nii-öelda vaenlasele ka, see oli nii jõudne. Ja lisaks siis veel üks asi, mis on siis, see on täiesti siuke omaette teema, aga tõesti, kui on tegu siis inimestega, kes on natuke võibolla julgemad ja helendavad natukene siis säravamalt, siis sageli võib juhtuda ka see, et nii-öelda muud moodi tullakse siis piiluma või kallale meile nii-öelda. Ja energeetiliselt ka suurematel tasanditel siis toimetada ise endaga nii tugevaks, et siukseid asju ka enam ei juhtuks. Et see on olnud jälle oma ette peatükki, see on mõne teise siis videoteema tulevikus. Aga nüüd, kui sa oled siin ja kui sul on küsimusi tervisega seoses, on kindlasti teada, kui sul on kommentaare samamoodi. Ja nüüd, kui mina võtan siis tervise teema niisuguselt üldisemas plaanis tänase siis teemaga vaadates ka, kui te tahate maksimaalselt küllust oma ellu luua, siis esimene asi, mis te peaksite tegema, on just vaadata üle keha, meel, vaim. Ja siin ongi tegelikult keha, meel, vaim on hästi ühenduses siis ka meie sisemise perega. Keha on otseses ühenduses meie sisemise mehega
ja meel on ühenduses siis tegelikult nii meie sisemise lapse kui naisega ja vaim samamoodi sisemise lapse ja naisega. Ja nüüd, kui seal lähevad asjad paigast ära, keha läheb paigast ära, siis sisemine mees tal pole enam tegutsemisjõudu, manifesteerimisjõud, kõik asjad nii-öelda lähevad tegelikult siis väiksemaks ja lahtuvad ära ja seetõttu on väga palju raskem siis üldse toimetada füüsilises maailmas. Ja teiseks siis, kui emotsionaalselt või mentaalselt hakkavad teemad tekima, siis võib tekida depressioon ja sealt juba siis edasi põhimõtteliselt sisemine laps põhimõtteliselt on seal kuskil nurgas ja elu muutub hästi tõsiseks ja sisemine naine, looming, intuitsioon, kõik jookseb kinni ja põhimõtteliselt ongi täiesti nii-öelda terve see sisemine perekond ei toimi. Ja kui sisemine perekond ei toimi, siis ei toimi väliselt ka mitte midagi, et põhimõtteliselt kõik asjad jooksevad kinni ja seepärast on hästi oluline nii-öelda siis kogu aeg hoida töös siis keha meelt vaimu. Nii, vaatan, kes meil täna siin kohal on. Eha on kohal, aloha, Eha. Ja kui teised ka siia jõuavad, siis antke märku. Nüüd üks minu vaieldamatu siis suurim abimees viimastel aastatel on tegelikult olnud Moringa pulber. Ja Moringa on selline pulber, mida ta ei ole nagu väga populaarne. Rohkem populaarsust on kogunud siis piruliinad ja kõik siuksed teised rohelised tegelased. Kuid siin ma tooksin ära siis, miks see Moringa on nii hea. Ja Moringa on siis 25 korda rohkem rauda kui spinatis, 17 korda rohkem kaltsiumi kui piimas, 15 korda rohkem potassiumi kui banaanides, 12 korda rohkem vitamiine kui apelsinides, 10 korda rohkem A-vitamiini kui porgandites, ja üks teelusikatäis Moringa pulbrit päevas peatab vananemise protsesse, tasakaalustab naishormoone, vähendab vähiriski, võitleb põletikuliste protsesside vastu ja kaitseb su süda. Ja ma panen, siin on siis otse link ka, kus see ingliskeelselt Facebooki lehet on selline lahe kokkuvõtte tehtud siin. Selle nimi on Health for All Women, selline sait. Ja mina siis olen seda teinud ka seal Mehikos, kui ma nende teemadega võitlesin, siis hakkasin toimetama sellega ja see on siis põhimõtteliselt soovitatud alustada poolest teelusikateist ja 16 osi peale siis vett panna see ja sheiki pudelisse ja ööseks külmkappi, et siis ta nii-öelda lahustub ja toimetab seal ja hommikul enne söömist 15 minutit siis juua 8 osi sealt ära ja teine osa siis juua enne siis õhtusööki ära. Ja üks asi siis, mis ta koheselt teeb, on see, et ta paneb meie seedimise väga hästi käima, et kui on näiteks teemad ka, et kõht on kinni ja nii edasi, et minul on põhimõtteliselt raudnael, kui ma selle siis ära joon ja kui ma siis teen kas hommikuseiki või siis teen hommikusöögi, siis peale seda on põhimõtteliselt kohe nagu kõht käib hästi läbi. Ja üks asi on tõesti nüüd ka, kui on talv ja viirused ja kõik suksed asjad, siis ta tõstab ka immuunsust hästi kõvasti. Ja minu arust tema maitse ei ole nii hull, kui on siis spiruliinal näiteks. Ja kui siis soovite, et võib sinna panna siis kas mahla või midagi juurde, et seda maitset nii-öelda siis ära katta, kuid mina soovitan, et see on tõesti nii väike osa, et sa lihtsalt harjud sellega mingi hetk ära. Ja minu koolitustel siis ka paljud, kes on siis selle harjumuse endale sisse viinud, nende tervis on kohe kordi parem. Ja inimesed sageli ka tulevad minu juurde ja siis kui küsivad ka mu käest, et mis asja sa teed, Kristal, et sa kogu aeg lähed nagu nooremaks, et mis värk on ja siis kui ma ütlen neile, et mul on 22-aastane poeks, nad ei usu nagu mis asja, millest sa räägid, siis üks teema ongi see, et ma olen hästi teadlikult elanud, teadlikult ja tervislikult elanud, ma liigun hästi palju. Minu keskmine on tõesti 5000-7000 sammu, päevas on siuke keskmine, sageli on isegi rohkem, siis ma treenin vähemalt 4 korda nädalas, mõnikord ka rohkem ja ma toitun hästi tervislikult, nüüd ma olen menüü samamoodi läbi vaadanud, mida ma soovitan ka kõigil teha. Ja
üks asi siis, mida ma soovitan oma tervisega alustamiseks teha, on tänasel päeval on siis põhimõttelisel peaaegu kõikides siis tervisestuudiotes või siis ka jõusaalides on olemas võimalus teha siis konsultatsioon, kus võetakse siis mõõdetakse välja, arvestatakse välja sinu siis keha indeksid asjad, mis siis olukorras on seal rasvad, keharasv ja muud teemad, siis sa saad nädal aega jälgida oma toitumist, anda selle ülevaate siis sellele nõustajale ja tema sealt saab siis öelda, mis moodi siis asjad on paigast ära ja mida näiteks nihutada. Et mina näiteks olin hästi suur avokaado fänn ja kuigi avokaados on tõesti väga head nii-öelda siis looduslikud rasvad, kui sellega ikkagi liiga üle liialdada, siis see võib ka ikkagi asju tasakaalust ära viia. Üks asi, mis mul oli ka täiesti söögist väljas, oli tegelikult leib ja kõik nii-öelda siis teraviljatooted, kuid Eestis olles siis ka sain just soovitusi siis, et tõesti teatud tüüpi leiba väikeses koguses on ikkagi hea. Ja siin USA's olles muidugi seda leiba, mis Eestis tehakse, põhimõtteliselt ei olegi väga võimalik saada. Ja mis ma olen siis teinud, ma olen lihtsalt siis läinud teissoovitusteed, mis on siis Edskiel leib, mis on siis idudest nii-öelda siis tehtud, et see ka natuke ikkagi tervislik konversioon. Et tuleb siis leida ja vahest ka siis näki leib, et on natuke siis ka teine natuke tervislik konversioon. Nii et toitumine kindlasti üle vaadata, siis teine suur asi, mis minu jaoks oli see, et kui toidukorrad on siis kolm suuremat toidukorda päevas, siis nende vahel iga kahe tunni tagant siis on nii-öelda siis väike snacks ja tervislik snacks. Nüüd mõningad nii-öelda siis toitumistervisenõustajad ei poolda seda, et siis umbes midagi ei seedi ära, et kogu aeg on mingi hull seedimisprotsess töös. Aga sa pead siis katsetama, kuidas sinu metabolismi ainevahetusega on asjad ja mis moodi toimib ja mis moodi ei toimi. Ja kui ma selle sisse viisin, siis samamoodi see võib olla kas siis porgand mandlitega, poolõuna mandlitega, pähklid, erinevad siis kombinatsioonid siin kas või kiivi siis mingite asjadega segatud. Üks minu lemmikuid on siis mandlilaastud siis granaatõunaga ära segada, siis näiteks pool kreipi, kreip on kusjuures ka siis söögi isu vähendava siis mõjuga. Ja teine suur teema minu elus on olnud midagi suhkur, sest kohvi ma ei joo, alkoholi ma ei joo, juba üle 20 aasta punast liha ma ei söö ja põhimõtteliselt ainus asi, narkootiku me ka ei tarbi enne mingid mõnuaineid, et ainus asi, mis minu siis on jäänud, on veel suhkur enne. Ja nüüd ongi siis, tuleb vaadata üle kas ja kus nii-öelda siis naturaalne suhkur ja kus on siis kunstlik suhkur ja mis see vahekord on, et sellest on mul eraldi ka tehtud üks teine Facebook live, ma panen selle linki siis siia materjalidesse ka, saad selle üle vaadata. Ja ma panin just tähele nüüd jõulud ajal, et see muutus väga võimsalt, et siis kuna ma natuke liialdasin seal suhkruga, emotsioonid läksid kohe paigast ära ja hästi palju asju, uni läks paigast ära, hästi palju asju läks paigast ära, nii et see tasakaal keha meele vaimu tasandil on nagu väga-väga oluline. Ja nüüd ühel hetkel ma isegi tegin ekstra nii-öelda siis nimekirja, et siis natukene siin ka seda tervise teemat võib-olla siis just suuremas mõttes ka just Eesti kontekstis vaadata. Ja üks teema siis, mis tegelikult hoiab ka teie seedimist kinni ja teie küllust kinni, on tegelikult siis see, kui te hoiate raha kinni. Et kui sa oled rahaga kitsi ja raha kinni hoiad, siis samamoodi see mõjutab teie küllust ja mõjutab ka teie seedimist ja need edasi. Ja loomulikult, kui ei liigu piisavalt, siis samamoodi asjad jooksevad kinni. Siis teine suur asi on happeline menü. Eestis on see eriti nagu siis tavaline, võtame tava mingi söökla menü, täielik happeline menü, et seal polegi midagi väga alusellist tavaliselt. Siis liikumine, teine asi on siis Eestis ka, et inimesed ei ole piisavalt soolases vees
ja nüüd, kui kodus on vann, siis võiks kodus teha vähemalt korra nädalas siis soola või taimeürtidega vanni, et puhastada. Mina soovitan isegi siis soolatussi või soola panna siis ämbrisse sellega ennast üle valada, et see puhastab meie aurat, puhastab meie kogu olemist ja aitab siis paremini aktiveerida toimetamist nii-öelda siis puhtalt lehelt iga päev. Ja looduses käimine, et ka kui Eestis muidugi ilmad nagu on ja talv on nagu on, et siis samamoodi teema ja loodus on samamoodi puhastab meie aurat ja puhastab meie siis mentaalset olemist, et meie ka nüüd vähemalt korra päevas käime jalutamas ookeani ääres, et see ookeani soolane vesi samamoodi puhastab hästi mõnusalt ja kui mõni õhtu jääb vahele, siis on kohe tunda, et midagi on nagu puudu. Ja teine suur mürgitaja on tegelikult pahad suhted. Suhted siis eriti raske on naistel, kui nad ei julge lõpetada ära halbu suhteid nende jaoks ja sealt edasi liikuda. Ja sellest ma võibolla teen täitsa eraldi siis Facebook live'i ka, et kuidas see seos on, sest ma näen seda liiga palju ja ma tõesti vahest isegi nutan. See lihtsalt on nii kurb, et miks inimesed ei usu endasse ja siin ongi ka see, et meil peab olema siis tugev toetajas grupp kõrval ja kui seda ei ole, siis me peame selle lihtsalt looma enda nii-öelda siis ellu. Ja teine suur asi on siis oma vajadustest rääkimine ja kui me vajadustest ei räägi, siis me hakkame kannatama ja see on siuke tamsaarelik teema, et kannatadki lihtsalt ja see on nagu siis mingi suur nii-öelda siis voorus on kannatada ja näidata, kui palju sa siis kannatad. Nii et selle koha pealt ka siis lõpetage sellel 2020. aastal kannatamine täielikult ära. Ja nüüd ongi, kui sa käid kõik need asjad läbi ja vaatad ka, mis seisus on nii-öelda siis sinu sisemise perekonna nii-öelda siis küllus ja tervis, siis sealt lähtuvalt sa saadki nagu ka aru, kus on nii-öelda siis küllus sinu elus nii-öelda siis rohkem kinni. Ja meie elu ei saa olla õnnelik, harmooniline ja edukas, kui me ei pane enda eest hoolitsemist nii-öelda siis esimesele kohale. Et ma nüüd olen ka viimase nädala jooksul tähele pannud, et kui mul on olnud väga tihedad päevad, et esimene asi, millest ma kohe hakkan ära lõikama automaatselt, on põhimõtteliselt kas siis treening, kas läheb üldse tollest päevast välja või siis läheb mingile teisele ajale. Ja tavaliselt, kui mina treenin näiteks siis kas õhtupoole või hiljem, siis mul ei ole sellel sellist efekti, kui ta on kohe hommikul vara. Nii et see on ka nagu leida siis enda karakterile vastavalt, et kuidas see sinule sobib ja sellele siis truuks jääda ja teised asjad siis selle ümber nii-öelda korda ajada. Ja teine asi on uni, et sellega seoses samamoodi, et ikkagi 6-8 tundi und teha ja lasta endal siis puhata. Ja teine suur asi siis ka, kui ma istun väga pikki tunde arvuti ees, siis on vaja teha vahepeal pause ja üks siis hea moodus seda toimetada on, kui te olete olnud 50 minutit nii-öelda istunud, siis 10 minutit üles tõusta, venitada, painutada, teha erinevaid asju ja siis järgnevad 50 minutit edasi. Sedasi te ei koorma oma aju ja oma olemist üle ja sedasi tõuseb teie produktiivsus, nii et see 6-8 tundi, mis te siis toimetate, on võibolla sama efektiivne kui vanas siis nii-öelda rohkem siis tunde. Nii et selles mõttes ka hea nii-öelda siis tähele panna. Ja üks väga suur asi on siis meditatsioon või sügav lõdvestumise teemad. See teema on siis mul ka rahamagnet number 3 teema. Ja see on tõesti, kui te tahate nagu suuremalt luua, siis see on hästi oluline seda teemat nii-öelda siis vaadata, et kuidas ja kas ma saan igasse päeva siis panna natukene seda sügav lõdvestumist. Ja kui te seda siis saate sellega hakkama, siis loomulikult tuleb ka kõike rohkem ja rohkem uksest ja aknast. Ja nagu ma siis ennegi olen öelnud, et nüüd käies läbi siis seda külluse ratast
te saategi aru tegelikult , kuidas tõesti kõik on ühtselt seotud ja see ongi see holistilise külluse katsumus , et me peame toimetama kõikide osadega siis võimalikult teadlikult nii-öelda siis holistilise ülevaatega . nii et selline lahe teema . nüüd ma vaatan , siia on tekkinud veel inimesi , Hannele Rits , Mare Naaber ja Merike Vainumets , aloha kõigile , väga super . ja kui nüüd siis kellelgi on tekkinud veel küsimusi , kommentaare ja samamoodi , kui sa tunned , et sul on võib-olla väga isiklik midagi , mida sa soovid jagada või küsida , siis küsi ka siis nii-öelda personaalselt sõnumi kaudu ja ma korjan ka siis osad küsimused kõik kokku , et siis tavaliselt on kuskil 7. päeva lõpus , siis järgmine päev on siis küsimused-vastused , kus ma siis vastan need , mis on tulnud ja loomulikult alati teretulnud siis ka otsesed küsimused , et siis see on teie eelis , kui te olete siin laivina , et te saate otse küsida ja saate kohe otse vastused , väga vinge . ja nüüd , kui jällegi see teema siin ka aitas tutvustada jälle ka sisemist pere teise nurga pealt , siis ja sa oled nagu rohkem huvitatud sellest kuulma , siis kindlasti tutvu siis selle sisemise pere koolituse materjali ja infoga ja kui siis on huvi nii-öelda pardale astuda , siis veebruari alguses alustame uue grupiga , 20 eestlast võtan sinna ja 150 eurot siis kuu 4 kuud järjest , et imeline seiklus iseendasse siis sügavamalt vaadata ja suured tänud kõigile , kes täna kohal olid ja pane siis like , jaga , saa järgijaks , kui see info ja kõik see siis heliseb sinuga . Kutsu ka teisi siis rohkem kuulama neid Facebook laive ja kindlasti tegele siis ülesannete lehega , et anna see aeg ja kingitus siis iseendale . ja suur tänu kõigile , kes täna olid kohal ja nüüd siis lõpetuseks veel ka selline siis väike maiuspala nii-öelda siis homseks  et homme on siis teemaks talendid , eluülesanne ja kuidas siis oma talentidega siis aktiveerida ja kuidas siis sisemine pere saab aidata sul leida su talente ja kuidas siis see kõik saab aktiveerida sinu küllust rohkem ja vaatame ka siis tagasi mingis mõttes natukene siis , kuidas on sellel seos ka aura transformatsiooniga ja mis on siis need 13 aastat minul nii-öelda siis aidanud peale aura transformatsiooni , milliseid eluülesandeid käivitada ja räägime ka eluülesande rattast ja kui eluülesanne on sinu jaoks küsimus , siis kindlasti tule kohale ja homne siis live saab olema Eesti aja järgi 8 õhtul . nii et siis see peaks paljudele siis ka rohkem sobima , nii et ole olemas , jaga seda igal pool , kus võimalik ja kohtumiseni homme . ja kui sul on siis ka küsimusi homse teema kohta ja sa tahad olla kindel , et ma kindlasti saaks nendele vastatud , siis saada see juba ette siis kas Messengeris või meili peal . nii et aloha , kõike ilusat ja kohtumiseni juba homme .